Hello, NE8 viewers khan, apni khan sab ke aji bi welcome kuri ase. Ami aji apni khan la host Newtoli Tuku, licensed rehabilitation psychologist, aru ami khan lote aji well known palliative care specialist Dr. Athiko from Eden Hospital ami khan lote ahi ase. Ami khan aji geriatric counseling plus palliative care olop kotha kurile mon ase. To ami doctor ke, I want you to introduce yourself, doctor. A little bit. Aji time dia karne bishi thank you. Ami Dr. Athiko, working as a palliative care doctor aru geriatric elderly care etu khan kuri na etia Eden Medical Center te kam kuri ase. Thank you for this time. We are so blessed to have you, sir. Sir, ami hudibole mon ase, first to palliative care tu ki ase na? Aru manu khan khunia to palliative care koa manu khan to etu to manu khan bhabi thake etu muribole ase niki? Etu na, to etu karne I want you to, I mean, like, I want you to give a little gist about palliative care tu ki ase, etu olop kobole dibole mon ase. Oh, okay, acha. Palliative care koile, WHO, World Health Organization, tai khan pra koa hisab te to, etu approach, an approach to improve quality of life of patient and family. Etu koise to quality of life of bimar manu aru family facing with life threatening illness. Mane life threatening illness mane bimar kunba etia etia bhal hoi jabole nahua laga. Nahole bi life te olop didar hoi kena dangerous la bimar enika. Specially cancer nahole bi in advanced stage of heart failure, nahole kidney disease, nahole bi stroke, aru elderly olop age hua khan te khan laga bimar hono, final enika last te frail and sick patient itu khan ke, itu te khan ke with prevention and incapable assessment, mane thorough assessment enika hono bisari kena tai khan ke physically, mentally and socially and spiritually tai khan ke approach kurina tai khan ke help kure la to itu ke palliative care enika koi. Etia ami khan la Nagaland te palliative care aha to maybe in term of 10 years enika ho jai ase ami la hisab te to. Hoile bi etia catch up, we are catching up fast with the rest of the other, I mean, other state ala khan bi etia bi ami khan bi catch up kuri ase. Aru second question to kobole to, palliative care thake to eta patient palliative care thakia khan to etia etia muri jabo enika nohoi. Etu karne ami khan dikhibo mane palliative care te ahino treatment kurise kole to jitia life threatening illness bimar etu dhurise, etu tende pra treatment, curative treatment bi suru kuribo. Aru etu loge loge palliative care la bi eki logo kurina kuribo. Kintu as the disease illness progress, enika hoise kole more and more of palliative care to dangor dangor hoi jabo, aru curative aspect to olop chotu chotu hoi kena last stage te hoile bi palliative care to khane kuri kena etu patient to bimar hona murise koile bi family khan ke bi care kuri na sa to etu ke palliative care enika koi. Thank you so much. Apni para iman bhal para explain kuri dishe. To aru kunba hudibole mon ase, sir, to palliative care koa to kunba forms khan ase naki, like FORMS forms na? Ole, nohole bi forms, nohole bi types khan itu ase na, na kinika ase na itu to? Acha, okay. Palliative care itia tak to hole to itu different type of palliative care alag alag enika nohoi. Acha, acha. Palliative care te itu ki ase, uniform principle aru approach enika ki ase. Kintu dangor khan, adult aru bacha khan, tai khan laga olop, tai khan la body mechanism, body te kinika kam kuri ase, etu olop alag hua karne tai khan laga adult palliative care, children palliative care enika thake. Kintu palliative care team te trained physician, or nurse or trained health worker in palliative care enika thakibo. Aru counselor thakibo. Psycho, I mean, like, counselor or psychotherapist enika thakibo. Aru chaplain, spiritual leader enika thakibo. Aru social worker enika thakibo. Aru palliative care te along with the patient aru patient family ke bi as a part of the team enika hona tai khan eki logo korise koile to it work better. Aru patient khan la meet to their needs are met in a better way. Enika kore na ami khan we work as a team approach enika ase. Etu karne whether adult palliative care or children palliative care, the team remain the same. Other than the physician part, if it is a adult, it will be more of an adult physician. And then if it is this in for children, bacha khan karne hole to bacha la doctor, pediatrician tai khan involve kore na enika eki logo kam kore. Acha, to mane to itu khali ekta manu pra ekla nohoi kena sob manu team workers khan thaki kena kuria ase na? Hoi, hoi. Acha, acha. Sir, aru to team mane ami khan koi team to expanded korile together everyone achieve more enika ase. Etu karne tate palliative care to hole to it's a team approach. Etu karne it is not a solitary venture. Ekjon ekla kuribo kole to it will be a very big different, difficult. Like etia ki koise, etu Moses aru Aaron enika tai khan koa enika koise. Ekjon to tai nijor khushi kuri thaise, hole bi tai la brother pra koise, apni team eki logo kam kuribo lage, delegate kuribo lage, enika hoise kole to the outcome, etu patient quality of life. To patient aru family to etu the outcome is better, bhal enika olai. Etu karne eki logo mili na team mili na kam kore. Acha. Ai, thank you so much. Iman bishi bhal pra explain kuri dishe. Aru to kunba hudibole bi mon ase. Sir, ami khan tu etia, especially Naga manu khan tu ki ase koile to, by chance terminally illness khan paise koile to, like, age te koa nishina cancer khan nohole bi ki ki bimar hoise koile to manu khan koi thake, "E pap pra ase, takhan pra ine inika hoi jai, pap karne inika ase," koi thake. Hoile bi medical term phale tu itu genes phale kinika ahe na, itu apni khan, apni olop medical phale bi olop highlight kuri dishe koile bi bhal na. Hai, hai. Okay. Bimar medically saise koile, bimar to ki karne hoi, itu kisim alag alag ase. Konba to, konba bimar to family genetically predisposing enika bi ase. Kintu major portion of the cause hole to itu lifestyle, itu adaptation enika opor te bi ase. And then some it could be kha lua enika bi hobo pare. Konba to hole to environmental degradation, enika pollution enika karne bi bimar enika hobo pare. Konba to hole tai khan ki koi family bhabna kore, family practice kore, enika family la living environment enika bi effect hobo pare. Hole bi itu karne, itu tai la family eta te enika bimar hoise koile to, tai bi enika hobo koa to, itu tole directly kobole didar ase. Itu karne some link may be there, but itu tole bishi dangor la itu cause nahoi. Itu karne itu ami kobole mon ase. Itu the causes of illness, like cancer or any illness, enika hoise koile to khali genetic te he, gene te pra enika tai enika bimar ase, to hole apni bi automatically enika lagi jabo. Enika nohoi, alag alag ase. La family la side te risk thakile bi, ami khan la lifestyle to bhal kurise koile to itu modified kuribo pare, aru komti kuri dibo pare. Acha, to apni to iman sundor para explain kuri dishe. Mane to ami khan na Naga manu khan to ki ase koile to, especially Naga manu khan to ifle to ami khan to ki ki kurile bi stigmatize kuri de. Inia koi takhan to pap pap para inia kuri inia kuri shile bi apni para itia ani da to iman sundor para ani dishe, like lifestyles karne bi inika hoi thake, fooding habits khan karne bi inika hoi, plus obviously genetics khan bi ase hoile bi itu khan bi sob milai kena inia kuri da to khali pap karne nohoi koi kena na apni para itu aji ami khan la viewers khan ke sob ke koi dia karne bishi thank you so much. Aro ekta hudibole mon thaka to takhan to To mane etu terminally illness thaka khan to takhan to, takhan ke inika to, etu terminally illness paise inika koi ande takhan to buhi lagi kena thake. To etu khan to kinika kore, irrational fears khan kinika dur te hatai de na, kinika apni khan pra kore na, na psychologist khan pra kore na, na like kinika kore thake etu to? Acha, okay. Hoi, eta patient ke tai ke tai la bimar enika hoise koile to, tai khan ke tai khan la bhoi laga, aru tai khan la fear, aru etu khan komti kuri dibole karne to, ami khan good communication, aru spending adequate time with patient, tai khan ke kotha koi na, tai khan ke, tai khan la trust, aru rapport, etu khan development kuri na, tai khan ke bhal pra explain kuribo. Aru ami khan la palliative care approach te eta koi, EEMMA, EMA, enika thake. To E first to hole to exploration, evaluation, enika koi. Etu la bimar to itia ki hoise, etu problem to ki karne enika hoi ase, etu ami khan olop investigate kuribo, aru sabo ki karne enika hoi ase, enika sa piche te tai khan ke good communication. Bimar to enika durise kole, tai khan ke breaking bad news enika koi. Etu tai khan ke aste pra in a way that which acceptable to them, enika kotha kuribo. Tar piche te tai khan etu bhal pra understand kuria piche te, tai khan ke enika etu approach enika ase, enika ase koa to tai khan ke discuss kuribo. Tar piche te tai khan e etu enika kuribole mon ase kono, tai khan la te treatment kuria ki ki hole bi enika discuss kurile tai khan bhoi to komti hoi jai. Aru explain kuribo, enika hole bhoi komti hoi jai. Enika hona aru treatment management etu shuru hoise kole to, treatment kuria tente monitoring koi. Treatment kuria to kinika kam kuri ase, aru tai khan how they are adapting. Etu tai khan ke monitor kuribo, follow up kuribo, aru tai khan la te whether it is meeting their expectation, enika kuribo. Aru ki hole bi, A to attention to detail. Tai khan laga do not assume hoise, tai khan la bimar, tai khan la problem to eta hole bi kinika ase kona detail hoi kena tai khan ke kotha patibo, aru enika hoa piche te. Aru exploring their fears and expectation koi, their ideas, their concern, aru tai khan la expectation. Etu khan explore kurina tai khan ke kobo, aru clarifying, responding to their queries, enika hoi na, we work along with the patient. Tai khan la te, aru family khan ke bi enika hoi na, etu enika kore to, ekla doctor ekla na kore. Etu itia koa nishina, we work together with psychologist. Aru ami, if I don't have enough time, time tai khan ke enika kotha kuribo na pare nai kole to, psychologist la te, they have got enough time. And then they are well trained in this. Enika karne tai khan enika kuribo. Aru if it is spiritual distress, enika hoise kole, chaplain, nahole bi spiritual leader tai khan la te link kuri diye no, enika kuribo. Aru enika hona patient khan ke we made them feel relaxed. And enika kurna koise kole to, most of the irrational fear. Like suppose, etu treatment dise kole to enika problem olabo naki? Aru treatment kurile to ami side effect hoi na enika muri jabo naki? Etu khan kotha, etu khan ke, tai khan ke bhal pra explain kuri na, time di kena explain kuri dile to, most of them tai khan to khushi pra enika tai khan accept kuri na, they take it up. And then at the end, tai khan to bishi khushi na. Aru tai khan laga opinion, aru tai khan laga fear, tai khan khuli di kena, tai khan ke explain kuri dile, they appreciate and then the quality of life is much better. Etu karne palliative care team involve kura to right from the beginning of treatment enika hoise koile to the outcome of the treatment, the satisfaction of the patient, aru tai khan follow up etu khan bi bhal ase koa to research to proof kuri na etia tak to enika dikhai ase. Acha, acha. Hai. To aro ekta kiba hudibole mon ase. To itu Nagaland te palliative care accessible ase na nai na? Aro kinika hospitals khan nohole bi private institutions khan kinika khuli kena ase na? Kunba eku ideas ase na nai na? So that if viewers khan bi lagishe koile to piche te itu palliative care khan karne jabole na, itu karne eku accessible khan ase na nai, kinika ase, olop koile highlight kuri dishe koile bhal ase. Thank you for asking the very valid question. Itu itia ami khan, we are very fortunate. Itia to Nagaland ami khan bi, we are catching up palliative care. To itia ami, as of now, palliative care te involve kuria to 10, 9 years inika hua ase. Enika kuri thaki ase. Itu palliative care to it's available now in Nagaland. Mane private institution te holi bi, aru government institution holi bi itia catch up enika kuri ase. Suru suru hua time te itu private institution te bi enika suru kurise. Kintu 2017 itu year te itu government pra Impur Christian Hospital te palliative care center enika no tai khan declare kore na enika suru hua ase. Itia tak kinika tai khan bhal pra itia well functioning kuri ase, itu to ami have not update enika ase. Holi bi government side te bili tai khan bi initiative lo ase. Aru either individual initiative or private institution te to hole to, itia tak to hole to, itu Christian Institute of Health Science and Research, aru itu Eden Medical Center, aru ami khan itu Zion Hospital, aru Kohima te hole Naga Hospital, Naga Hospital Authority itu hospital te itia tak to palliative care enika ase. Enika hospital te kunba to hole to hospital palliative care as well as home palliative care enika ase. Kunba to hole to just confined to hospital te enika kuri ase. Itia itu sal, ja sal pra itia Saint Joseph Palliative Care itu suru kuri ase. It is a very well placed palliative care enika tai khan suru kuri ase. Itu the treatment is going to be more like a hospice kind of palliative care enika dibole enika kuri ase. Itu karne itia to like ami khan trained palliative care physician enika ase, aru trained psychologist enika in the field of palliative care enika bi ase, aru trained nurse in palliative care enika bi ase, aru both hospital then home care enika ase, aru at the same time now itia to hospice care enika la bi enika ase, aru I'm hoping that thing will move faster and better. Aru enika another happy thing is that itia itu government la health facility, itu Ayushman Bharat holi bi, naholi Chief Minister Health Scheme itu la te bi itia to palliative care laga itu la package itu khan bi ahi ase. Initially age te to saile to palliative care la package te ekdom nai, eta duita he palliative care chemo, palliative care radiation enika thaise. Holi bi itu itia to hole to package of palliative care enika karne thaki ase. To that good thing is happening, and I'm sure that like this will be very helpful to the patient and then the patient aro family ke ekdom help kuribo kona enika I expect kuri ase. Aya, thank you so much. Apni para itia bi aro bhal para explain kuri dishe. Palliative care to khali hospital te ekla nohoi kena ghor te bi, nohole kunba places khan te bi enika kuribole pare koi kena hospital, ghor te nohole kunba places khan enika koi kena apni para bhal para explain kuri dia karne. Aro plus itu main to apni para itia koi dia to Ayushman Bharat itu kiba khan Chief Minister khan la itu package khan la bi ahi jaise koa to itu to bishi bhal ase. Ami khan to najani kena thakishe to thank you so much itu karne. Aro ekta kunba question hudibole mon thaka to, aro ekta question hudibole mon thaka to, itia to geriatric phale to hudibole mon ase. To geriatric treatment khan nohole bi apni khan lote hospital te to ai thakibo pare. To itu to geriatric khan la treatment khan to apni khan kinika kore na? Itu olop highlight kuri dibole mon ase. Hoi, hoi. Hoi, geriatric la kotha kobo koile to, ami palliative care te involve kuri thakise. Itu piche te palliative care te geriatric population mane 60 years and above tai khan bishi patient thakia karne, geriatric phale bi, I feel I need to enhance my a little bit of knowledge, enika karne geriatric te bi move kurina enika train kuri ase. To I should say like 40 to 60% of palliative care fall into elderly geriatric group te enika ho jai. Etu karne tai khan laga approach te bi janile bhal ase, kono enika ase. Etu ase, the approach is a little similar, but geriatric te ami khan olop approach olop alag thake to. Elderly patient khan to tai khan, due to their age, tai khan la body, how they react to medicine, aru tai khan kinika medicine tai khan la te body te action loi, etu khan alag hua karne ami khan tai khan ke kinika approach kuribo, kinika dawai dibo, enika olop alag ase. Etu karne, and aru the problem of like multiple medicine, polypharmacy, enika koi na. Etu karne dawa to bishi, bishi, bishi ho jaise koile to side effect bi double ho jai, triple ho jai, enika hua karne, choosing the right kind of medicine, aru the appropriate treatment to the geriatric enika. Aru tai khan la elderly khan tai khan laga, tai la illness manifestation, symptoms and sign, tai khan to, we become confused unless we pay attention. Kunba to hole to itu normal, abnormal ase hole bi normal in elderly enika thake. Aru kunba la disease manifestation to tai khan to symptom bi nathakibo pare. Hole bi achanak pra enika edin girise koile to it could be because of tai infection hua karne hobo pare. Aru thik thakise, edin confusion hoise koile to aru fall ho jaise, enika hoise koile alag infection hua karne hobo pare. Tai la psychological problem enika hua karne hobo pare. Aru tai khan la body te change hua to tai khan la vision bi ketiaba to age factor karne olop vision olop komti ho jai. Aru hunia khan bi olop problem ho jai. Knee problem enika olai jai. Hole bi etu khan to tai khan as far as possible tai khan nijor adjust kuri na cope kuri thaki ase koile to tai khan la to hudi na treatment kuribo na nakuribo enika la tai khan la they have their own opinion aru tai khan approach enika thake. Etu karne tai khan ke elderly khan ke tai khan la ke bi aru careful with how we give medicine and then how to win their confidence. Tai khan to they become frail physically, physically olop komjor ho jai, hole bi they are still mentally strong. Etu karne tai khan laga, tai khan ke kinika approach kuribo, treat kuribo koa to we have to humble down and then win their heart to treat them. Otherwise, like, ami etu khabo lage, enika kuribo lage, enika kurile to they become strongly resisted to that, and then they have their own approach enika ho jai. Etu karne geriatric la approach enika to olop enika ase. To basically etu if we etia palliative care aru geriatric approach common enika thake to attention to detail aru how to partner with the patient and then bimar tai ke bi aru family ke bi kilo tai khan ke team work kurna enika kurise koile to we come out with the best treatment, possible treatment for the patient. Itu, that is the similarity enika, I should say. Acha, acha. Ai, iman sundor pra ani disha aro itia bi apni, ami to itia bi apni lote enika kotha kura ta, ami bi bishi labh hoise. I believe ami khan la viewers khan bi aji to itu kotha hunia khan to geriatric plus itu palliative care la kotha to ete discussion kura ta apni khan bi sob labh hoise pare. Aro apni para koa to in short moi sob apni para koa la to sum up kurile mon thaka to mane to apni para koa to root cause pra sai kena plus kinika treatment dibo plus itu terminally illness khan nohole bi geriatric khan ke kinika treatment kuribo lage plus let them die with a dignity. Itu kuri dia to bishi thank you so much. Aro apni eku message kobole mon ase na nai viewers khan ke? Hai, hai, okay. Hoi to, palliative care la to principle to enika ase. Palliative care accept death as a part of life. Enika ase. Hole bi, when one is enika facing with life threatening illness, enika hoise koile to, we give good symptomatic control, aru pain management, etu khan bhal pra approach kurina, patient la quality of life. Aru palliative care add life to the days, not necessarily days to their life. Enika ase. So palliative care is also known as low tech, high touch. It is more of relationship and then improving the quality of life of patient. Working together with the family and then working as a team. Enika ase. Aru enabling the patient to face the end of life with dignity and respect, and then being healed rather than cure, enika ase. So the curative aspect become less and less. Hoilebi the healing aspect is important. And so if one has got a healing, enika thaki jaise koile to, we need to work together with the spiritual aspect, socially, aru mentally, enika sob ekilog kuribo, enika kuribo lage. Aru finally, enabling the patient to say, "I love you. I forgive you. Forgive me. Goodbye. I'm going." Enika kotha koa to is a word of good quality of life, and that they are ready to meet the Savior. Tak itu ke he palliative care enika kore. Itu karne palliative care, in another word, enika koa to morom kuria laga treatment, morom chikitsa enika, kunba to enika koi. Itu, I think that's the right appropriate word. Itu enika kobole mon ase. Itu karne palliative care te thaki jaise koile to, ahi jaise koile to, patient to etia muri jai ase neki, enika nohoi. Palliative care to right from the time of diagnosis, enika no, last to enika ki logo, we travel along with the patient aru family. Acha. To mane apni koa to, apni koa la mane to takhan to unresolved issues, unresolved griefs, unresolved hatred, unresolved unforgiveness, itu khan sob khotom hoi kena takhan to finally death ke accept kuri na, they die with dignity koa la, itu koa ase na palliative care to na. Yes. Acha, to So palliative care is more like life enhancing. At the same time, death accepting, enika na. Aru but like enabling them to live their life with good quality of life till to the point of their moria tak, enika na. Aru even in that death also, they feel dignified and then they feel good. And then they feel that they have lived a life worth for them and for their family. Aru, and then enabling the family to say, "We did our best and we are satisfied with this, what we have done for him." Enika hona. Itu some of the word, itu patient family khan pra koa la to, iman satisfied paise de, khushi paise de, tai enika Ishwar lagate jai jaise. Hoilebi ami kiman kuribo parise, I tried my best. Enika ase. That express the quality of the care of the family. Enika ase etu karne. That is the right word that which the palliative care workers to hunibole mon aru enika ase. And then when this happen, we say that our work is successful and is progressive. Acha, to mane to quality of life at the end of the day of that client karne bi, patient karne bi quality of life bhal pra kurise, plus life satisfaction for those client, I mean, like, those family members who took care of kiba tahan ke patient ke bhal pra treat kurile para to life satisfaction thaka karne itu khan bi sob included kuri ase na. Hoi, hoi. Hoi, itu ki eta foundation pra, Lian Foundation kono tai khan kurise. Itu research eta kore tai khan publish kuria to quality of death enika kono tai khan enika kurise. Based on that, tai khan la research te to how effective if the country spending their money on palliative care aru the medicine needed aru the medicine needed for the palliative care. Inika hobo aru tai khan inika kore na aru how the patient, how palliative care is working. Tai khan conclude kuri kena quality of country wise inika tai khan kore inika. Itu karne itu importance te dikhi na ami khan la country bi etia to awaken hoi kena palliative care to inika promote kuri ase. Aru NGO te hoile bi aru central to kiba government level te hoile bi palliative care to National Program for Palliative Care inika hona etia tai khan promote kore na. Etia at every primary health care level also palliative care dibo lage inika hona. Etia tak to hoile to spreading from the south, spreading to our north also. Etia to ami khan la state te bi etia reach kuri ase. Etu karne ami khan bi catch up kuri na etu palliative care very, which is the felt need of the people. Etu hole tai khan ke deliver kuribole la icha ase. Aru I'm happy about that. Thank you so much. Aji apni para ahi di kena, apni bishi ekta busy manu thakile bi apni para ahi kena ami khan ke iman bhal para explain kuri dishe. Palliative care tu ki ase, kinika ase, aro geriatric tu kun khan ase, aro kinika treatment di thake, aro palliative care ke tu kinika like package khan age te koa nishina, Ayushman Bharat nohole to CM khan la fund ahi kena apni para ami khan ke itu awareness create kuri dia to, aro itu psychoeducate kuri dia to. I just want to thank you so much on behalf of me and on behalf of NE8 TV karne sab ke apni ke thank you de ase. Aro ami bi bishi labh hoise, aro ami khan la viewers khan bi bishi labh hobo koi kena janai de ase. Aro for more awareness on mental health, itu aro psychoeducation khan karne NE8 sai thakibi koi kena apni khan sab ke janai de ase. Thank you so much.